ki nou fer avek bann zanfan, san ki finn donn nou enn avi, san ki nou ena bann konplint o nivo di shelter La Marguerite isi. Ki finn pas dan so latet, mo pa kone ki kont ki li ena, ki gre ki li ena kont nou, nou pa kapav dir ou. Me alafin di zour, kifer se bann zanfan ki finn penalize? Kifer bann zanfan ki viktimaz a so pwin si? Nou pa konpran ditou. Right? E si nou dir nou pran enn plas, nou pran enn pos, enn sez, enn fotey, minis pou protez lanfan e bann madam dan nou pei, pou ki rezon li fer enn bann zafer ki azordi apepre 40 personn inn trouv zot some an enn klindey, san enn notis, san ki inn aviz nou, e san okenn konplint isi? Bon, nou dir, li dir koumsa, ena enn shelter ki se trouv a Payotte. Dakor. Me eski kan finn gagn konplint la, li pran mo dosie, li follow up, li gete, eski lanfan li pe koz vre ou fo? Eski dan sa minister la, nou ena bann sikolog ki kalifie, kapav oskilte zanfan, kapav prouv nou ki vreman seki zot pe dir, li pou le bienfe de lanfan ou kont? Finn pran enn desizion feros pou kapav tir nou bann zanfan, pou amene, mo pa kone kote ena shelter ankor ki propis, ki dan zot faver, mo pa kapav dir ou. Nou ti kapav asize profesionelman, nou ti kapav koz enn tipe lor sa. Donn mwa enn papie ki, vwala, madam, ou'nn fote, ou kontra, ou fer breach of contract. Vwala, ou'nn esoue, ou pa finn fer dapre seki nou finn demann ou pou fer. It's okay, nou ti pou konpran. Pena notis, pena papie legal, pena nanye. Ou avoy enn group de bann ofisie, ou avoy sa kantite lapolis la, e ou dir ou pe protez zanfan. Ou demoraliz sa bann zanfan la. Li'nn stres tou sa bann personel la. Sikolozikman, tou sa bann zanfan la finn afekte. A okenn moman pa finn inform nou. Ni enn kout call telefonn. Me se kwa sa? Se kwa sa? Eski nou apel sa travay profesionel? Me non. Me nou gete a nou nivo ki nou kapav fer, nasional, internasional, ekrir partou, ekrir UN, ekrir USA, nou bizin gete enn ti kou, parski bizin arete sa. Bizin arete kelkepar, parski li apel sa domine, apel sa diskriminasion. Ena. Mem lapolis inn dir ou koumsa, nou pa pou kapav fer nanye, madam, nou gagn lord. Lapolis, mo pa kondann lapolis, mo pa kondann lezofisie di CDU, ni le departman di sikolog. Li dir ou koumsa, li gagn lavi di o pou li fer sa. Me lavi di o la, ou pena enn ot lespri? Eski sa fer oner a nou pei Moris? Pa ditou. Personn pe ankadre zot. Si ena ki fot dan nou ankadreman, ou ti pa vinn dir nou. Ou kone li la, li la, li koumsa. Swit a sa, nou pe retir lanfan, parski ena lezot plas ki pe ankadre zot pli bien. Tanzaot, ena sikolog. Toulemwa, nou ena lavizit di personel di CDU ki pase. Ena zot pou kontakte bann zanfan, zot koz avek bann zanfan personel. Nou pa gagn drwa kone ki zanfan la pe dir. Okontrer, li bon. Ou konpran? Me si se bann ki konplint koumsa, ou ti bizin fini fer nou kone. Wi. Koman se fe-t-il ki 8 an, tou bon, ena bann ti pti issues, me apre, ou gagn gro problem ki nepli enn place of safety? Non. Se pa vre ditou sa. Child Protection Act dir ou koumsa, si enn zanfan li pa anvi ale, nou bizin prepar lanfan. Si ena enn danze, ou prepar lanfan. Ou pa vini, ou rase, ou pran, ou ale de fors. E pe fors mwa pou sign enn bann papie ki pe fer termination of contract. Me kot mo termination of contract? Aswar 10 er diswar, ou dir mwa sign enn papie. Me se kwa sa? Eski enn profesionel travay koumsa? Eski enn minis travay koumsa?